Sisiphi uhlambisa izandla kanti? Lapha kwidress. Okay. Yethoza mntanam, umgqibeleni uzuko. Hayi wethu mama, uzuko lena ndimgqibela izolo. Andisamkhumbuli. Hayi, khamtshekisha aphinde abe kunye nathi nowangedina wethu namhlanje. Okay mama Vusana. Sisa, undenzela kanti idrink yophatha esikolweni. Ndibhizi nje yabona. Semkile. Uyayazi into yokubana ndifonelwe nguMadlamini apha izolo phambi koba ndilale, endixelela ngento yokubana uAnathi umbone ebharini. Yho. Ndandiyithethe le nto yale ntombi yakho mama. Yeyi, sisimanga ke esi. Inoba kwenzeka ntoni ke ngoku? Kuyanxilwa kaloku mama, ikho enye into eyenziwayo phaa. Undiqonda mntana obuyasela emncinci kangaka. He, ngubani ufonayo ekuseni kangaka? Hayi mama, nguZuko mama. Nyhani mntanam? Eh mama, ndicela umbamba. Okay ke mntanam. Baby, ndicela undinike 2 minutes. Hi baby. Right so. Right. Right nami sami manje. Ngikukhumbula kanjani? Nam ke ndikhumbula. Eish. Umama wakho langa liyatshona notshona. Mam sendlini. Siyaphi baby? Ah, no, get into the car. I-surprise uzayibona. Okay. Hop in. Then what's got down nje? Hmm? Yazi ikhona into endiwarishayo. What is she doing? Ndisandofind out ngoku uba umama ingomamam lo endihlala naye. Umama wakho? All these years ndihlala naye ufihla into engaka. Hayibo. Angomntanakhe? Ayingomamam, even laa tata lo wasuleka engengotatam. Mna ndide ude abephi abam abazali baphi? Life. But anyway ke, hayi, just to cheer you up, yazi ndibone laa mntana kokwenu namhlanje on my way up here. Wow. Mhle, young, fresh. And wow. Ngumntana lowana sira. Ah, come on man, baby, ndiyadlala. Ngusista wam omncinci. Eh, ndithe ndiyadlala mos, come on. Hawu, loosen up man, don't bite my head off, please. Hayi ntoni? Okay, fine ke. Sihambe. I'm just joking, come on man, loosen up. Intoni? Stop it sir. Okay, fine ke. Sambe. Okay, that's what I want ke. Okay, baby. Ngena. Mo, Mama. kwenzeka utheni waqumba? Hayi akho nto mama. Ubuzuko. Ukho uright. Thozama, kwenzeka ntoni kuwe? Come in. Hi baby. What are you doing here? Yabo baby, ngumbuzo onjani Khona ubusenza ntoni Awubulisa kulaa moto? ubulisa umntu wakho? Zinto zenzayo. Mna emotweni. Ubufuna ntoni nalaa mfana kulaa moto? Baby, andiyazi le nto uthetha ngayo. Yazi izinto ozenzayo. Ndenzeni ngoku? Danile zizinto ozenzayo, yazi. Akho kwanto endiyenzileyo noba ukhona umntu ondifanisa naye. Yazi kusutha undithembi kwawena. Ndidanile nguwe man. Awukho sure noba ndim nobumbona. Ah, suka ndifuna nothetha. Ke ngoku undihoya ngenxa yomntu ombona emotweni wamfanisa nam. Baby, ibinjani imini yakho emsebenzini? Khandiyeke. Awuzundithethisa ke ngoku baby ngento ongayaziyo nawe ungekho sure ngayo. Suka. Yes. Ukhulelwe? Ndiyabuza mfondini, ukhulelwe? Ndikhulelwe? Nazi isiphumo sitsho. Ewe, ndikhulelwe. Ubani laa ntwana isemotweni? Ingangubani? Inganguwe nje. Cha, suka nditshilo ndathi awuthembakali wena. Xa ungandithembanga ndizothenjwa Ndiyiwe ngubani? finish nguwina. Yes, sis. Jam.